أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер гьаб ахир заманалъул хал гьабураб мехалъ, нилъее Аллагьас буго гӀемераб нигӀмат кьун. Гьединго нилъее рахӀат буго кьун. Гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва факъирлъиялда гурила хӀинкъи бугебилан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва мал гӀемерлъиялда бугила хӀинкъи. Гъоб щай, гъоб уже гӀадамал дагьаб мал цӀикӀкӀанани, хъантӀезе, цинги гъоб мал цӀунизеялъе гӀоло цоцадехун тушманлъи гьабизе гъодин гъол гӀадамазул хӀал хисула гъозул. Нилъецаго хал гьабе, диналъул вацал, нилъер умумузул анкьго-микьго лъимерги букӀунаан цо комнаталъуб, цинги кутакалда гьуинлъиги букӀунаан, цадахъ кваназеги кваналаан. Гъозде тӀаде щияб лъимер рикӀкӀун тӀадчиги камулароан. Щайин абунани, тӀаде рачӀунел рукӀинда. Гъодинги нилъ цоцалъ гьуин рукӀана, берцин рукӀана. Гьанчи нилъер гьуна гьечӀо рукъзахъ нилъ, анкьго-микьго комнатаги цо лъимерги вукӀуна нилъер гӀаксаха. ТӀаде бачӀараб лъимерги данде кколаро. Щай? Гъоб лъимаде чегӀанаб жо тӀезе ккелебилаха. ХӀалихьалъиялъги нахъегӀанлъиялъгиха. Цинги гъол нилъер умумуца мадугьалзабазулги жоги лъимал хьихьулеб куц, гъоб гӀагейищ нилъеде ракӀалде щолареб букӀараб, гъол мадугьалзабаца нилъералгиха, цоцалъ реанани, гьагъадинаб гӀатӀилъи букӀуна. Гъоб щай, диналъул вацал, гъоб мехалъ дагьаб факъирлъи букӀана, малалъул рахъалъан, амма ракӀалъул рахъалъан бечелъи букӀана. Нилъеца гъолде щвараб жоялде сабру гьабичӀонани, диналъул вацал, шукруги гьабичӀонани, нилъехъа гъоб нигӀмат нахъе уна. Нилъеца тӀоцебесеб иргаялда нилъеца сабру гьабизе ккола нилъ ругеб хӀалалде. Гъоб буго гъоб сабру. Къуръаналда сабруялъул бицунеб бакӀалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Сабру гьабурал чагӀазейила кири кьезе бугила хӀисаб гьечӀого, хӀисаб гьечӀого. Хал гьабеха, диналъул вацал, дол эбел-инсуца, умумуца нилъер цӀунараб гьуинлъи, доз гьабураб сабру, доб гьечӀеб рес ккун цадахъха. Нилъеца доб цӀунула бугищ? Нилъее кьураб жоялде нилъер сабру гӀолаб бугищ? ГьабсагӀат къоца хӀалтӀарав чиясе кӀиго ханжда таргьа щола, диналъул вацал. Къоца хӀалтӀанани. Гъоб мехалъ моцӀица хӀалтӀани щолароан гъоб ханжда таргьа. БатӀалъи буго кутакаб, амма батӀалъигун цадахъ нилъер, нилъее щвараб жоялде сабру гьечӀо нилъер. Додилан нилъеца доб гьабунани, нилъеда тӀаса цо къоялъ нигӀмат инаха. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الصبر نصف الإيمان», доб сабруйила иманалъул бащдаб рахъ бугила доб. Доб сабруйила абураб жо иманалъул бащдаб рахъ букӀине кканани, диналъул вацал, нилъеца кидаго абулеб жо буго, цо дагӀба ккараб бакӀалъ абула сабру гьабейила. ДагӀба ккаралъуб гурониги ккола сабру гьабизе, нилъеца нилъерго гӀумру бачуна. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннаталда рекъон бачин доб буго доб сабру гьаби. Хал гьабе, диналъул вацал, нилъер умумуца ригьин гьабулеб букӀараб куц. Ясги кьолаан, цинги хӀатта доб ригьнадайила дозул орбаги мучариги гурони, квине жоги букӀунароанила гӀемерисезул лам. Дол лъималаца доз рукъалде руссине гьарурал, дой яс кьурал чагӀазул дой ясалъги, гьав васасул, васасул умумузул гьав васасги, диналъул вацал, доб хъизан цӀунулаан. Доз доб бугеб жоялда рекъон, жедеда бажарараб жоги гьабун, дандеги руссине гьарун, дозул лъималги рукӀунаан доздаго релълъарал, гӀаданлъи бугел. Нилъер гьаб сагӀаталда босанани, ригьнал иш кин бугеб, диналъул вацал? Ригьин гьабизе ккани, капкал щунха гӀадамазе, капкал щун. Цин ясалъул рахъалъан, васасул рахъалъан цо гӀемераб театр гьабула, цо подаркаби раччула цо гӀемераб мехалъ. Гьанчи гъоб ригьин гьабизе кканани, гӀемераб мал хвезабу, гӀемераб жо. Рукъалде руссинеги гьарун, цо ишшун халалъарал цо соналде ратӀалъуларгила рагӀуна. Гъоб щай, диналъул вацал, нилъер сабру гӀоларогун, нилъер лъечӀогун сабру, диналъул вацал, дол умумуца гьабураб къагӀида, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀунизе нилъер сабру гьечӀолъиялъ буго доб. Щай? Мал щун нилъее. Мал щвараб мехалъ, нилъер пикру хисун. ХӀатта яс гьарулеб мехалъ, нилъ гьале гьаб рузманалда жанир ругел чагӀи бихьинал руго. Нилъер чан чи арав жиндир васасе яс гьаризе ясалъул инсуде? Нилъер чан чи арав жиндирго васасе яс гьаризе? ЧӀужу йитӀун ятун. Ле, диналъул вацал, дида жеги гьаб росулъ руччабаца гьабураб маслигӀат бихьичӀо. Цо ригьнал, цо ответственный жо, амма машина босе ккани ине гъов живго, цо ункъо-щуго чиги вачина, тӀасабихъе балагьила, добасан проверка гьабила. Живго аху жиндирго васасе яс гьаризе. Гъоб щай руччабаде тӀамун толеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца бихьизабе, цониги жиндир, мисалалъе, асхӀабзаби рукӀа, цойгиял рукӀа, гъосие чӀужу гьарулеб мехалъ, чӀужугӀадан йитӀараб гъоб гьаризе. ЧӀужугӀадан йиго, диналъул вацал, кутакалда къадру-къиматги бугей, исламалъ кутакалда адабги гьабулей, исламалъ кутакалда цӀунизеги цӀунулей гӀадан. Амма щияб жоялъул граница букӀун, гӀорхъи букӀуна. Нилъедаго тӀадаб жо гьабизе нилъер сабру гӀечӀонани, диналъул вацал, хадуб цинги гӀаксаб буссуна гъоб. Ригьин гьабулеб мехалъги, диналъул вацал, доб нилъее аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀунизелъидал къварагӀун бугеб. Лишнийщинаб жо исраф гьабизе бегьуларо ба. Исраф гьабунани, гъол лъималги цинги гъодин бигьаго цо жоги гьабун, кьун, гъо васасе къоя жинда ячарай чӀужуялъул къиматги букӀунаро, гъо ясалъе гъо жинде щварав росасулги къимат букӀунаро. Гъоб цоцазул къимат хвезабизе кӀиязулго эбел-инсул рес букӀуна буго гъоба, гьаз цинги нахъасан цӀаги бакун биххизе гьабула ригьин. Гьаб щай, диналъул вацал, гьадин кколеб? Доб шаргӀалъул норма цӀунизе нилъер гьечӀогоха сабру. Сабру къварагӀун гъолъие. Доб сабру иманалъул бащдаб рахъила абулеб бугелъул. Доб Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, доб ахираталда: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب», – ила абураб жо. Доб сабру гьабурал чагӀазе хӀисаб гьечӀогон кири кьезе бугила абуралдаса нахъе доб буго кӀудияб жо баччизе ккола нилъеца. Цинги цо ццин бахъинда, цо жо сабруги ун сихӀ тунгилаги абун чӀун доб гуро доб. Добги долъо часть буго. Амма нилъеца магӀишат, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабураб къагӀидалда бачин буго доб сабру. Додин бачинчӀонани, нилъ сабру гьабулел чагӀилъун рукӀунаро. Нилъ рукӀуна, диналъул вацал, доб ригьнал ишги нилъеца руччабахъе кьун букӀуна, зигарги руччабазе вакъфуалъе кьун букӀуна. Нилъер цинги бугеб жо щиб? Нилъ руго Аллагьасул амру гӀаксса гьабурал чагӀи. Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, бихьинчи вуго хазяинлъун гьавун, руччабада тӀад хазяин вуго бихьинчи, гьав вуго Аллагьас жинхъе кьураб жо гӀаксса гьабурав чи. Щай? Доб бачине бажаруларого ха, диналъул вацал. Гьединго, диналъул вацал, нилъеца сабру гьабизе ккарал гӀемерал рекъарал бакӀал рукӀуна. Чи хваралъубги ккола сабру гьабизе. Дов чи хвей буго цӀакъ захӀматаб жо. Амма, диналъул вацал, нилъер сабру гьабулеб къагӀида кин букӀунеб? Дов чи хвараб бакӀалъ, цинги дол руччабазул цо анкьица долги чӀечӀизарун, цинги живгоги дова гьануве кӀанцӀун, дове кӀанцӀун, уже тӀокӀаб гьабизе жо тӀагӀараб мехалъ абула жинца сабру гьабун бугила. ГьабичӀон чара киса осие гъомиялъ, осда гьабизе кӀолеб жоги букӀунарелъул. Дов Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, «Канзул МагӀариф»ила абураб тӀехьалъул хъван буго: «الصبر عند الصدمة الأولى». Сабруйила нилъеде тӀаде балагь бачӀараб гьагъаб бакӀалъ ккола гьабизе. Гьагъаб гьабичӀонани, уже гъоб чиясул гъоб сабрулъун рикӀкӀунаро гъоб. Гъолде нилъ ругьунлъизе ккола, диналъул вацал. Жинца цинги чи хвараб мехалъ, цо гъодинаб кӀудияб балагь бачӀараб мехалъ, Аллагьас нилъеде бачӀине хъван батугейги, амма бачӀараб мехалъ жинца сабру гьабилила абурав чи вукӀуна, гӀиси-бикъинаб жоялъе сабруги гьабичӀогун, гъов вуго гӀумруялъ расгиялъе цӀалдезеги цӀалдечӀогун, жинца цо ккани экзамен кьелилаги абунги чи, ос кьоларо экзамен. Гъоде нилъ рачунеб жо букӀуна батӀа-батӀаяб, гъодинаб кӀудияб балагь бачӀинелде сабру гьабулеб. Нилъеца доб ригьнада гьоркьоб, дол зигарада гьоркьор рукӀунел гӀадатал шаргӀалда рекъон жинца дол рачунар ругищ, гӀадамаца абураб жоялдеги вуссинчӀогун, жиндир гьалъие сабру гӀолаб бугищ? Гьединго цо гьитӀинаб машина гӀанасеб жо хъарсараб бакӀалъ, я жиндехун цо адаб толеб жо гьабунани, доб хӀехьезе кӀола бугищ жиндайилан абураб суал кье жиндего. Нилъер гӀанкӀуда тӀинчӀ мадугьалас инжит гьабизе рес гьечӀо, нилъер ахӀдей рагӀине буго гъоба улица ахаде щвезегӀанха. Гъодиналщинал жал, диналъул вацал, раччизе кӀвезе ккола. Доб цо муридас жиндирго гъежалда хӀанчӀулеб кӀкӀара чӀван буго цоцӀул. Гъосде ан буго гъосул устарас, гьеб кӀкӀариде сабру гьабизе кӀоларев дуца цо кӀудияб жо тӀаде бачӀайин, щибдайин гьабила. Гъо буго, диналъул вацал, мисалалъе абулеб жо. ГӀадамасе буго ищун бокьулареб жо живго, жиндирго нафс инжит гьабизе, цо адаб толеб жо гьабизе, гъо гьалаклъула. Гъо бачче, диналъул вацал, цебе. Цо чӀужуялдасан рукӀунел гӀиси-бикъинал жал раччецин, дойгун вагъичӀогун. Тренировка гьабе гьеб сабруялъе. Гъо мехалъ, диналъул вацал, доб кӀудияб балагь бачӀараб мехалъ, долдеги сабру гӀола чиясул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб чи хвараб бакӀалъ нилъеда бихьизе гьабуна. Доб аварагас магӀу чвахана аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. МагӀу чвахула, щайин абунани, ракӀ пашманлъун букӀуна. МагӀу чвахи чиясул сабру хвеялъулъе кколаро. Амма цинги гӀантав чи гӀадлан гьаниве векерун, дове векерун, гъодинал жал гьари, диналъул вацал, гъоб шаргӀалда бугеб жо гуро. Гьединго ракӀа ругъора рукъзабахъе руччабигун, анкь халаса гъол чӀичӀизеги тӀамун, гъоб жоги шаргӀалда данде кколеб жо гуро. Гьабулеб батанани, чи хварал чагӀазул добе цо лъабго къоялъ квен щвезабе, гъозие цо дагьаб рекъей гьабе. ХутӀараб, диналъул вацал, гъоба гьабулеб жо лишний жо бу. Гьединго цинги доб цойги нилъер кутакалда сабру гьабизе кколеб жо букӀуна, диналъул вацал, доб аварагас гъоб заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абухъе, доб мал щвараб мехалъ. Доб мал гьечӀогон сабру гьаби бигьаяб бугила буго, малги букӀун сабру гьабиялдаса. Нилъеда лъала дов Сулайман авараг, гӀалайгьиссалам, досдаса бечедав чи жеги дуниялалъул рокъов вижун вукӀинчӀо. Сулайман аварагасдаса бечедав чи. Досул бечелъиялъул бицине ккан, бицун хӀалкӀолеб жо гуро дов. Досие сахаб жо мутӀигӀаб букӀан дов. Гьадав Сулайман аварагасил абулаб буго, досул даража букӀанила, довщинаб мал бугев чи, жиндирго квералъ гьарурал цо корзинабиги ричун, пурчӀинадул чед гуроян дос тӀокӀаб расги кваналароан. Щиб букӀанги квинчӀила дос. Щай дос доб квинчӀеб? Бугеб малалде сабру гьабун. Долде ккезе чӀечӀого. Гьанчи боцеха, диналъул вацал, аварагасда боце нилъерго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасда цадахъ кӀолаангури, досухъе вачӀаангури Жабраил малаик, мунгун цадахъ мугӀрул меседил рилълъанхъун рачӀине гьарилищила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб къабул гьабичӀо. Хал нилъеца гьарулел лишнийщинал жал. РикӀкӀине кканани, диналъул вацал, гъос цо ригьин гьабулегӀанасеб бакӀалъ букӀа жиндирго, рукъ балегӀанасеб бакӀалъ букӀа. Ялъунани цо жиндирго понталъе букӀа. Я гъолда рекъон цойги цо лъие бугоинги заралалъе букӀа гъос хвезабулебщинаб мал. Гьанчи халабе лагъавго чиясул, халабе, диналъул вацал, ассалам хъвайилла аскӀоре араб мехалъ, дунго дирго берда бихьараб жо бицуна, диналъул вацал. Гъоб ассаламалъухъ кьолеб 1500 гъурущ цо 15 миллионлъун бихьула гъосда. ГӀемераб мал расход гьабурав чи. 100 батӀаяб хабар бицине гъос. Крайнем случае, жанивги вахчун чӀужу йитӀила гъос къватӀие кӀалъазе. Гъоб щай, диналъул вацал, гъодин бугеб? Гъоб Аллагьасе гӀололъун данде гьабичӀеб жо, Аллагьасе гӀололъун хвезеги биччаларо Аллагьас. Гьелъ, диналъул вацал, жиндир мал букӀуниланги абун, гуреб бакӀалъе мал кквезе ккола, лагъаб кквеялъе сабру букӀине ккола чиясул. Исраф гьабулелъубе биччазе бегьуларо гъоб. ШаргӀалъул букӀа, цоязул ригьин гьабизе букӀа, цоязе садакъаде букӀа, нух букӀа, кьо букӀа, гӀаммал бусурбабаца пайда гьабулеб бакӀалъе биччай гъоб. Гъобе биччачӀонани, диналъул вацал, гьасде данде букӀине буго мал. Гъодилан гъоб хӀалтӀизе гьабизе чиясе къварагӀуна сабру кутакалда. Гъол руго гъол аварагас абулел, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «Сабру нисфул иман», сабруила иманалъул бащдаб рахъ бугила. Нилъеца гъоб гъодин гьабичӀонани, диналъул вацал, гӀаксаб баккилаха нилъее гъоб. Аварагас щиб абураб жинде щвараб малалъе? Аварагас абуна долъе цӀакъ сабру, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цохӀо диргьамалъцин гъосул рокъоб сордобан гьечӀо. Дос бикьун буго кинабго жо. Нилъеда бикьизеги тӀад гьабун гьечӀо. Амма, диналъул вацал, цо шаргӀалъул рахъалъе хвезе гьабизегӀаги, долъул хӀал бихьизе ккола. Гьединго, диналъул вацал, доб малалда тӀад бугеб фаризаяб закагӀат кьезе ккола. Нилъер закагӀат кьолев чи гьоркьохъел чагӀи руго. Нилъер ресалда лъикӀ мал бугев чияс закагӀат кьоларо. Гьанибе бачӀунге, диналъул вацал, закагӀат, гьанибе дие къварагӀунги гьечӀо нужер гъоб. Амма нойцаго кьола букӀингӀаги лъазе гьабе. Отчет вукӀин. Нуж доб закагӀатги кьечӀогун, рахчун дол капкалгун, нуж ругел мискинзабазул мал бахчарал чагӀи. Гьеб, диналъул вацал, нужедаса бечедав вукӀарав ФиргӀавнги, уже 2000 сон буго хун, дов Гьаманги, довги хунго, диналъул вацал. Досда хадув жакъа къоялде щвезегӀан додинал мал букӀарал чагӀазул ракьацин нахъе хутӀун гьечӀо, нужерги хутӀизе гьечӀо, нилъерги хутӀизе гьечӀо. Нужедаго тӀадаб жо малалъул дол мискинзабазул хӀакъ кье. Нужерго мал батанан, бугеде абулабги жого. ЗакагӀат, диналъул вацал, кьечӀонани, дос цойги жаваб кьезе буго, закагӀат кьечӀев чи сабаблъунила буго, ракъдаллъи тӀаде тӀамилила. Гьадаб ракъдаллъи тӀаде тӀамиялъулги дос Аллагьасда цеве жаваб кьезе буго. Гьелъ, диналъул вацал, доб фаризаяб жо буго закагӀат, закагӀат бахъе жиндирго малалъ. Добги кье мискинзабазе, кколезе добги кье, жинца гьаб жо кьолабгила абураб жо, гьоле нилъер инсаналъул иман сагӀид вуго, гъосда лъазеги гьабе. ЗакагӀат кьезе ккола. Цинги закагӀатги кьечӀонани, диналъул вацал, цинги бокьа-бокьаралъубе доб малги хвезе гьабунани, лъабабилеб наслу, ну, обычно букӀунеб жо буго кӀиабилеб наслуха, лъабабилеб наслу гьардиялде ккола нужер. Дол цере рукӀарал бечедал чагӀазул лъималазул хал гьабе. Гъодин букӀунаго. Гьединго, диналъул вацал, нилъеца цойги кутакалда сабру гьабизе кколеб жо буго нилъерго нафс. Нилъеда бищун кутакаб тушман буго нилъер нафс. Нилъер эгоила щолде гӀурусалъ абула. Нилъее цониги чиясдехун сабру гьабун, нилъеца тун кӀуна щив вугониги, тӀоцебе нилъедего гьабе сабру. Кин? ЛъикӀ хьвадизе тӀамун. Рогьалил какде бахъинабе доб нафс, сабруги гьабизабун. Гьединго богол какде баче доб, кӀолеб батаниха. Мунафикъзабазейила доб рогьалил как, богол как захӀмалъулила абула. РачӀинего рачӀунарезул щиб кепда букӀина доб ахираталда. Гьелъ, диналъул вацал, цо определённый жогӀаги нилъедаго гьабизабизе ккола нилъеца, заставить гьаризе ккола. Нилъеего батулеб жоха. Доб шаргӀалъул норма цӀунизеги, диналъул вацал, кутакалда инсанасе, кин абилеб, сабру къварагӀунеб жо буго доб, доб аварагас бихьизабухъе гьабиха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабго жо. Мисалалъе, нилъеде абун букӀуна суннаталда, цинги машгидалда как байила абун букӀуна нилъеде. Нилъеде абун букӀуна садакъа кьейила. Нилъеде абун букӀуна диналъул вацасул ракӀ хвезе гьабугейила. Диналъул вацасул ракӀ хвезаби. Оса кьагьиялъул гури абулавги, ракӀ хвезаби гьеб кутакалда кӀудияб мунагь бугила. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, нилъеца доб жо цӀунула буги. РакӀ хвезе гьабиларо нилъеца нилъехъаго бергьунев чиясул, нилъ гьесухъа хӀинкъулелъул. Цо дагьав цо загӀипав чи ватанани, ялъунани цо дагьав кӀалъан бажаруларев чи ватанани, нилъеца гъов валъаргъуна, инжит гьавула. Гьединго, диналъул вацал, как ахӀулеб мехалъ, ахӀулеб букӀуна как. Нилъер гьанже сабру гӀезе кколелъул машгидалде рачӀине. Доб рагӀуна ахӀулеб бугеб какихъги гӀенеккулаго, бачӀогон какун доб машгидалда цересан, доб зигар кколеб бакӀалъан доре нахъе хьвадиларгел гӀадамазул щибда ккела нилъер ахираталда. Аварагасги абун букӀаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, доб жамагӀат какде рачӀунарел чагӀазул рукъзал рухӀизе бокьилаанила жинда. Гьанчи доб ахираталда рекерилаха аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аманилан абун, цӀунейилан абун, жалилаха дур суннат цӀунарал чагӀи. Абизе буго, диналъул вацал, нуж суннат цӀунарал чагӀи гуро. Нуж руго рукъзал рухӀизе ралагьула рукӀарал чагӀи. Щибаб улицалда буго, диналъул вацал, машгид? Цо кӀолеб къадаргӀаги гъолъул босе ккеларищ? Анкьида жанир цохӀо цо рузманалде рачӀунел рачӀун, рачӀунарел чагӀи цӀикӀкӀунги ругел нилъер. Гьадин гьабунани, диналъул вацал, нилъ доб шаргӀалъул норма цӀунулеллъун рукӀунар. Гьединго нилъер сабру гьабизе рекъарал гӀемерал бакӀал руго, цинги доб факъирлъиялда аскӀоб, цинги гӀадамаца зарал гьабида, налъукье ккеда, цинги налъи кьечӀеб мехалъ, бицине кканани, нилъер доб гӀумру бачунеб къагӀидагоха, доб цӀунизе кӀвезе ккола, хӀатта кваналеб квен, цинги нилъеца магӀишат гьабулеб рукъ, кинабго жо. Нилъ дол кин ругьунлъулел доб бачине кколеб хӀалалда, нилъеда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумру лъазе ккола. Цо дагьаб къадаргӀагиха. Нилъее роцее бугелъул лъунатлан. Цинги халабиха доб инструкциялде, балагье доре. Гьаб жо аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабацаги, имамзабацаги гьаб жо кинда гьабуна? Жинца кинда гьабула буго? Зигар бугеб мехалъ, валлагьиха, зигар ккечӀо чи вукӀунаро. Гьале имамзаби, ункъавго имам вуго, Абу ХӀанифа, цинги имам ШафигӀи, Малик, АхӀмад. Гьале гьал чагӀи руго цӀикӀкӀун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат лъалел чагӀи. Я ригьин гьабулеб мехалъ, балагьеха, гьал чагӀаца кинда гьабуна. Ланибе жинца гьабулеб жо данде ккола буги. Халабе, диналъул вацал. Расги данде ккола батуларо. Щай сахаб жо гӀадаталде сверун, гӀадамахъа ничалде сверун. Долъул халабе, доб буго аслу, диналъул вацал. Ладаб нухасан инчӀонани, нилъее захӀмат букӀуна. Иншаллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьизе, мекъаб жо мекъаблъунги бихьизе. Аллагьас нилъ киналниги авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀарасат майданалда тӀаде рахъунев алгьолъунги гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.